السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Dukurubira kuti wiki yatha tidasira ponena kuti chimodzi mu zizindikiro za munthu amene ali wa bid'a ndiye kuti amagwiritsira ntchito maganizo ake, ndipo ichi chinali chizindikiro namba 6. Ndiye lero insha Allah tikhala tikuona chizindikiro namba 7, kunena kuti munthu amene ali wa bid'a amadana ndi anthu a sunna, amene akutchera kuti ahli sunna. Tisanafike kufotokoza zimene maulama adakambapo, tikaona anthu amene akutchera kuti ahli sunna ali pawiri. Gawo loyamba ndi maulama omwe alipo ochepa kuchokera mu gulu la ahli sunnalo. Tikamaliona gulu la ahli sunna wal jamaa paloka ndi lochepanso kuchokera mu hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ya Abdullah ibn Amri, imene akufotokoza kuti umma wanga udzagawanikana m'magulu okwanira ngati 73, kulluha fi nnar illa wahida. Magulu onsewo 72 akukalowa kumoto kupatulapo gulu limodzi. Ndiye masahaba radhiyallahu anhum qalu, adayankhula kumfunsa mtumiki kuti anthu amene wawa ndi ati. Ndiye mtumiki anena kuti hiya aljamaa, mukuyankhula kwina kunena kuti amenewo ndi aljamaa. Ndipo mukuyankhula kwina ananena kuti ma ana alayhi alyawma wa ashabi, amene nthawi imene yoyo adzakhale kuti akugwiritsira ntchito zomwe ine lero lino ndi masahaba anga tikutani tikugwiritsira ntchito. Ndiye muona kuti out of 73 groups ndi only one group yomwe ikutsatira sunna. Ndiye muchikhamu cha Islamu ahli sunna ndi yochepa. Alright? Ndiye tikalowano tsopano mu ahli sunnamo muli anthu awiri. Gulu loyamba ndi maulama amenenso ali ochepa. Maulama aliponso ochepa kuchokera mu gulu la ahli sunna limene lilinso lochepa. The rest mu ahli sunnamo ndi anthu wamba chabe amene akutsatira zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni masahaba ake adasiya. Sanyiza kuti amatenga zimene maulama a ahli sunna wal jamaa afotokoza potengera manhaj, potengera njira imene masahaba komanso ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayisiya. Ndiye tikamati ahli sunna sitikutengera kuti wina aliyense amene ali wophunzira. Machidule ahli sunna imatanso kugwiritsidwa ntchito pochula kuti ndi ahlul hadith. Chifukwa ma ahlul hadith, al hadithi apa ikubwera kuti ndi anthu amene amatsatira ma ahadith. Ndiye ma ahadithi ndi gawo limene limakhala likufotokoza sunna ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye mukadzamumva wina kunena kuti ahli sunna wal jamaa ndi chimodzimodzinso wina kunena kuti ahlul hadith. Tamvaneti? Now munthu amene ali wa bid'a kuti timuzindikire amadana ndi awawawa, aidha maulama amene ali mu gulu la ahli sunna wal jamaa kapena anthu amene akutsatira chani, akutsatira sunna, amadana nawo. Ndiye adatifotokozera ena kuchokera mu gulu la maulama amene akuchokeranso mu gawo la ahli sunna wal jamaa
monga kufotokoza kumene adafotokoza Adh-Dhahabi fi kitabi al-Ulu, adafotokozamo mmenemo anil imami Abi Hatim Ar-Razi, kuchokera kwa Imamu Abu Hatim Ar-Razi kuti alamatu ahli al-bid'ah, chizindikiro cha anthu amene ali pa bid'ah, alwaqi'atu fi ahli al-athar, samayankhula zabwino zokhudza anthu amene akuchita kuti ahlul athar, anthu ama hadithi amene ali ahli sunna wal jamaa, samayankhula zabwino zawo, amawanyoza. Kungomva dzina la alim kuchokera mu gulama ulama amene ali pa manhaji ya ma as-salafi salih, kapena kuti manhaji ya mibado itatu yolungama, maswahaba, matabi'ina wa man tabi'ahum, komanso ndi a'imma minal muslimin amene anabwera pambuyo pawawa. Aliyense amene akuchokera mu gulu anthu amenewa samayankhula zabwino zawo. Komanso iweyo amene uli munthu wina oti siwe alimu koma kutsatira manhaji ya masalafi salih imene ili manhaji ya ahli sunna wal jamaa, iwenso sama kuona bwino, amayankhula zoyipa za iwe. Chizindikiro chimenecho tikukamba zizindikiro za anthu amene ali abida. Choncho akamamuona munthu amene ali pa njira ya mtumiki ndi maswahaba ake, amamutenga ngati ndi wosochera, ndipo amayankhula zinthu zonyasa, amayankhula zinthu zoyipa zokhudza munthu amene. Ndipo amakhalanso ndi animosity, basi akakumana ndi munthu amene kumamutenga ngati wosochera, basi kumamuyankhula mosakhala bwino, kumamusambwadza, basi zinthu zoti sizikuyeneka kuti Msilamu amene akutsatira chiphunzitso cha mtumiki atani ayankhule zimenezo. Akakhala kumbali ndi kumakunyoza ndi zina zotero. So kuti timuzindikire munthu ameneyo, timuzindikire mmene angamayankhulire zokhudza ndani, zokhudza maulama ahli sunna wal jamaa, ndi anthu amene akutsatira chani ahli sunna wal jamaa. Mupeza kuti anthu amanena kuti akuti ukukakamula kwambiri, chisilamu chini chokwefuka ichi, pogwirisira ntchito hadithi yonena kuti ad-din yusr, chipemezo ndi chotani ndi chofewa. Ndiye amafuna kuti paliponse pazifewa, mtulinga choti azilowetsa chani maganizo awo. Ndiye iweyo ukanena kuti dini tisukuti mmene anena choncho kuti ndiye kuti mudzikhwefula choncho. Zili ni ndondomeko yake. Pamene pakuyeneka kufewa pamafewa, pamene pakuyeneka kuti pagwire ntchito, pamene pakuyeneka kukhalira pamalimbaso polimbapo. So muona kuti anthu amene akangoona munthu akuwauza zoti papa izizi musapange choncho, amamutenga kuti akuti ndi extremist, akuti ni munthu wokakamula zinthu ndi kumampatsa mayina. Ndiye timangozindikira kuti uyuyuyu ndi mmodzi mwa anthu amene ali mugula ahlul bid'ah wal firaq. Fama amadzigawa oka kumachoka muchani, kumachoka mugulu limodzi lija la mtumiki lija ndi kumapita magulu ena aja. Chifukwa ndayi ya mtumikitu gulu linali limodzi. Alright? Maswahaba basi. Panalibe kuti awa ndi akuti onse anali maswahaba mtumiki wa Allah ndipo onse anali asilamu. Then munthawi imeneyi munamba kugalukira anthu ena tsopano. Oyambirira enieni kudziwika anali makhawarij, anthu owukira. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam imagine akugawa zinthu. Wina ndikuyima, ndikunena kuti ya Rasulullah udzichita chilungamo. Pogawa podzichita chilungamo. Zona mtumiki mpaka na munthu wakaime kulimba mtima ndikunena diwe mtumiki wa Allah kupanga chinyengo. Munthu nkulimba mtima choncho kunena di mtumiki kupanga chinyengo. Mpaka na maswahaba ajina Umar ananadi ya Rasulullah tipatse chilolezo munthu amene tidule kosi. Sanga kunene ninuye kunena kuti mukupanga chinyengo ya. So anthu amene amene akuchita kuti makhawarij anthu owukira mpaka na kumukira mtumiki wa Allah kuti sakupanga chilungamo. Kenako panadza phukaso gulu lina makadariya, anthu okanira qadar. Makadariya munthawi ya maswahaba radiyallahu anhu. Mina hadithi imene amene akufotokoza ni Abdullah ibn Umar. Atabwera anthu kudzamfunsa kuti wakuti akunena zonena kuti qadari kulibe. Yana ine ndadzitalikisa ni munthu amene chifukwa aliyense okanira makadar timikanena kuti amene Yesu sinsilamu ya. So amene osakudzitilisaso mujani mujamaa. Ndiye magulu onse awa wa asilamu amapezeka zoti akudzigawagawawa. Sikuti amakhala kuti iwo ndali pa haki, koma akutuluka mu haki ndikupita kujani kuchisokonezo. Ndiye chifukwa chenena kuti iwo aja akutuluka mu haki ndikupita kuchisokonezo, amawada omwe ali pa haki.
That's the point. Amawada amene ali pafoja amatenga kuti amene ali pa haki aja akuwalepheretsa zofuna zawo. Pamene Chisilamu sizimenezo. Whether you like it or not, ukuyeneka kutsatira bezanani za Allah ni mtumiki wake. Ndiye anthu ena akakhala kuti akuteteza zimene Allah pamodzi ndi mtumiki wake wasiya, iwaje akaona kuti akuvutika, amakambitsa gulu lawo la Chisilamu. Ife ndi anthu otere. Ife ni Mashia, ife ni Ahmadiyya, ife ni Qadiriyya, ife ni Shishtiyya, ife ni Nakshbandiyya. Kuli magulu ambiri. Ena ndio maukira atsogoleri maikhwani. Amene amataka wanacholakika mantsogoleri kubwera pa ijeni pa public ndikumakapanga ma demonstration. Amene sitikumufunaso mtsogoleri woyipa kwa amemeza achinyamata amukire mtsogoleri. Kumachita kuti mtumiki walangiza kuti kwa amene waona choyipa mwa mtsogoleri apirire. Ndipo ngatakufuna kulangiza jihadi yabwino pa munthu amene akuona choyipa mwa mtsogoleri ndikupita kwa mtsogoleriyo ndikukamuyankhula direct. Pomukira pa mkono ndikumpatsa malangizo. Osati zomayenda pansewu. Ndasilamu angati amene ali ni mayina achishehe amene amakaponda pansewu kumukira mtsogoleri. Ife zimenezo siti kuzifuna. Nanga akutsatira za mtumiki ngati. Ndiye amene acheni mukawaletsa kuti tatsatira ni hadithi imene mtumiki wapereka. Samatenga za hadithi zija amakuda iweyo. That's the sign. Chifukwa anthu kwauza zone ati tamutsatire ni mtumiki zimene wanena ndi izi. Samayang'ana za hadithi amayang'ana za munthu. Akuyankhula amene changati ndani. So mzango dzira kuti anthu amene wawa ndi chani? Ni ahlul bid'ah. Ndipo pali mawu amene akuyankhula Muhammad ibn Ismail at-Tirmidhi. Yakunena kuti kuntu ana wa Muhammad ibn al-Hasan at-Tirmidhi inda Abi Abdullah Ahmad ibn Hanbal faqala lahu Ahmad ibn al-Hasan. Ineyo ndidali limodzi ndi Ibn al-Hasan munthawi yomwe tinali limodzi ndi Ahmad ibn Hanbal. Ndiye Ibn Hasan anayankhula kwa Ahmad ibn Hanbal kunena kuti chani ya Aba Abdullah ni bombo wake Abdullah dhakaru libni Abi Qutayla bimakkata ashab alhadith faqal ashabu alhadith qawm su'in. Akumayankhula Ibn Qutayla ku Makka kunena kuti chani anthu amene ali pa ahadith amene ali ahli sunna wal jamaa ndi anthu oyipa. Ndi Ahmad ibn Hanbal pompo atamva zimenezo faqala adayankhula kunena kuti zindiqun mtu amene ndi oyipa kuyankhula katatu. Wadakhala albayt kena kanalo nyumba mwake. Ndiye tikamona Ahmad ibn Hanbal di imam ahli sunna wal jamaa pambuyo pa maswahaba pambuyo pa matabi'in. Fuka adagwira ntchito yolimbana ndi anthu amene ali Mu'tazila, adagwira ntchito yolimbana ndi ahlul bid'ah wal firaq. De yeyo ndithu amatengedwa kuti ndi imamu amene adalimba munthawi imene kudali fitna yaikulu. Fitna yonena kuti chani al-Qur'anu makhluq, Qur'ani ndi yolengedwa. Ahmad ibn Hanbali imamu ambiri amene anali mu Baghdad anapanga compromise kuopsezedwa iwo aja osamatani so osamayankhula numangovomereza taye zonadi al-Qur'anu makhluq. Koma iyeyo Ahmad ibn Hanbal anayima njiko nina kuti al-Qur'anu laysa makhluq, Qur'ani si yolengedwa yani, huwa kalamullahi azza wa jalla, ndi mawu Allah wapa mwamba mpaka ananayikidwa mundende mpaka na kumakwapulidwa. Ndipo anthu pamene ananena kuti Ahmad ibn Hanbal alidi pa haki, akanangoti Ahmad ibn Hanbal nayeso wagonja anthu amene anali Mu'tazila akanasokoneza mtundu wa anthu ambiri. Akanasokoneza anafika ponena kuti kumamopseza ndithu imamu kunena kuti kangoyankhula zimene zizi timuza mtsogoleri kunena kuti akupangeza kuti zakuti, because they had power. Khalifa anthu amene amatenga malangizo andani ayiwowa. Koma Ahmad ibn Hanbal anayima ndithu mpaka anafika kuti anamuletsa kuti asamaphunzitsenso kumzikiti, kumutsekera mundende kumankwapula, mpaka na student wake wa Ahmad ibn Hanbal amene anatsekedwa naye limodzi kundende ankamulimbitsa Ahmad ibn Hanbal, ya Aba Abdullah musafoke, chifukwa mukangofoka inuyo ndithudi Mu'tazila akutani akusokoneza Chisilamu. Iyeyo Ahmad ibn Hanbal atamva zonena kuti ku Makka kuli munthu zinake Abu Qutayla akuyankhula zonena kuti ashabul hadithi hum qawm su', anthu amene ali pa mahadithi amene wawa ndi anthu oyipa. Anayankhula monena kuti mkulu amene ndi zindiq,
it's very evil, si munthu so wabwino ya. Mukuona kuti anthu amene ali pa albida amawada anthu acha asunna. Sizinayambire lero ya, zinayambira kale. Chifukwa chani? Chifukwa anthu amene ali pa sunna imakhala minga kuphazi kwa munthu wa bida. Imakhala minga. Samayenda mosangala, imakhati ya mbaya ndipo ikulowera munthu amene afuna kuti azipanga bida yakeyo momasuka wa ahli sunna wal jamaa mabwera ndikumuza kuti mukunama. Zimenezo ndizotani? Ndizolakika. So imakhala ngati kuti ndi threat. That's why izokamba zake zimakhala zongomunyoza munthu uja cholinga chonena kuti mwina anthu sasamamutani asamamumvere. Adayankhula Ibn Ma'in kuna kuti idha ra'aita ar-rajula yaghmizu Hammad ibn Salama, akumunyoza Hammad ibn Salama, fattahimhu ala al-islam, mumukaikire pa Islamu kuti Islamu chake ni chotani, mumukaikire. Fa amma Hammad ibn Salama, chifuka Hammad ibn Salama rahimahullah, fa innahu ahadu a'immati al-muslimin, anali mmoja mwa maulama asilamu. Hatta qala Ahmad ibn Hanbal rahimahum, mpaka na Ahmad ibn Hanbal adayankhula bozokuza Hammad ibn Salama, unati idha ra'aita ar-rajula, mukamuona so munthu yaghmizu Hammad ibn Salama, akumunyoza Hammad ibn Salama, fattahimhu, mukaikira ameneyo. Fa innahu, chifuka Hammad ibn Salama kana shadidan ala ahli al-bid'ah, amamva kuwawa naye anthu acha abida. Samamva naye bwino, samamwa naye madzi, adachilimika kwambiri polimbana ndi anthu amenewa. Ndiye zochita zawo basa nangamba kumpatsa mayina ndikumamutukwana. Ngati mmene lero lino anthu amamunenera Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a. Ndefe tikoza kunena ati idha ra'aita ar-rajulu yaghmizu Ahmad ibn Taymiyyah fattahimhu ala al-islam. Mukamuva munthu akumunyoza Ahmad ibn Taymiyyah, amene mumukaikire pachani pa Islamu, chifukwa iyeyo so adachilimika kwambiri polimbana ndi magulu amene ankapezeka mu nthawi yake, mithla sufi, mabatini amene ali magulu a mashia, anthu amene ali makuburiya awopembedza manda, ndi anthu opembedza anthu omwalira, wa ghairihim. Ahlul bid'ah anayima nji mpaka nakumayikidwa kundendenso naye, tsekeredwa ku Damascus, kutulutsidwa, kena kupita ku Misri kukatsekedwaso kutulutse mpaka nanamwalire Ahmad ibn Taymiyyah ali mundende. Amalemba mabuku, ma student kumabwera yeye ali kundende, ma student kumakaphunzira yeye ali kundende, ali musero. Ndikumalemba mabuku, ndikumalemba mafatwa, ndikumalemba makalata, ndikumaphunzisa ma student mpaka na zimene zija iwo majeni ma ahlul bid'ah wal firaq, mashia ndiye na hotelo. Ankaona ngati akamutsekera kundende ne kuti ilmu ayipa basi, ndekuti Ahmad ibn Taymiyyah sazitaniso saziphunzitsaso, koma amapezeka zoti akuphunzitsabe ngakhala anali kundende, kumalembabe majeni mabuku ali kundende. Ndezi napezeka zonena ati anthu aja mpaka ananamubanaso kumulanda zolembera kuti asamalembenso. Timanena kumayambiriro kuja sangayende ni munthu wa sunna ya, ndizosateka. Chifukwa kuyenda ni munthu wa sunna ndi chizindikiro choti amene akonda munthu wa sunna, koma sangayende naye chifukwa amakhala ndi udani waukulu ndi munthu wacha wa ahli sunna wal jamaa. Waqala al-Maimuni, ana yankula al-Maimuni, qala li Ahmad ibn Hanbal, anandi yankula ine Ahmad ibn Hanbal, ya Abul Hasan, ewe Abul Hasan, idha ra'aita rajulan, ukamuona muntu yadhkuru ahadan min as-sahaba, akuyankula zokudza mmodzi mwa maswahaba, bisu'in, moyipa, kuyankula za maswahaba moyipa, fattahimhu ala al-islam, mukaikire amene pa Islamu chake. Lero lino alipo anthu amene amayankula zosakhala bwino zokudza maswahaba, pamene maswahaba ndi anthu amene analipa haki baada ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Pambuyo pa mtumiki panalibenso anthu a haki mu umma uno kuposa nda maswahaba onse, sitingane naso kuti ndi ochepa onse. Ndiye tikaona mashia amayankhula kuti cha akuti maswahaba ena pambuyo pa kumwalira kwa mtumiki anapanga ijeni, anapanga kufuru. Ndikumachula kuti kupatulako atatu okha, al-Miqdad ibn al-Aswad, chifukwa jonera ti Miqdad adali kapolo owomboledwa ndi Ali, komanso Abu Dharri, komanso Salman al-Farisi. Salman al-Farisi mukuziwa chifukwa chake
ndiwo kupeja anachokera kupeja ndiye mashia kwawo ndikuti kumeneko wasilamu ena onse anavula usilamu mwina kupatulako ahlul bait komanso ahlul bait amaipatula kunena kuti ndi banja la Ali lokha basi Aliyo Fatima ndi ana ake zoti Ali anaenda akazangapo zimenezo samazichula kuti Ali kwina akoso anali ndi ana samachula konso koma angotenga Hassan ndi Hussein basi so muona kuti anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri ama yankhula zosakhala bwino za maswahaba ndipo mukadzamuona munthu wina akuyankhula zosakhala bwino za maswahaba munthu amene muzangozira kuti chani ndi mmodzi mwa anthu abida kupatula kuti ngati akuyankhula mwa umbuli mukawerenga Fadailu ad-Durud buku limene analemba Muhammad Ilyasa al-Kandalawi wa ku India uja mwino wake wa Jamaati Tabligh amene uja analemba buku limene limadziwika ndi Fadailu A'mal pali buku lina limene machada kuti Fadailu ad-Durud muli nyasi zoopsa anthu samali dziwa buku limene ambiri koma muli nyasi ndikuti tinawerenga apa zimene I remember nthawi yake zimene amafotokoza zokhudza mtumiki mashehe awo amene akuchokera ku ijeni phata lake ndi Shishtiya akuti ena mwa iwo amalota kumulota mtumiki akuwapatsa mkate akamadzuka mkate uli kuti uli kumanja akuti amamulota mtumiki wabwera akuwapatsa mkate iwo podzuka mkate uli kuti hadya hafu ina ili kumanja nkumaona mkate uchonje atuwapatsa mtumiki kutulo ndikumalota ena mwa iwo akuti mtumiki akuwapatsa ndevu ziwiri kudzuka kutuloko kudzuka ndikuziona ndevu za mtumiki ziwiri wallahi zili muti zili mmene ndiye mmodzi mwa iwo akufotokoza kuti ndidalota ineyo Abu Bakari Umar ndi Uthman mtumiki anali pambalipo anayankhula zawozo ndikumanena kuti pamenepo ine ndinaona kuti tsinde langa likuchokera kwa ndani likuchokera kwa kayamati Abu Bakari kapena Umar koma Uthmani basi zikuoneka kuti Uthmani anaandida kutulo kundena neso basi ndamuda zili mmenemo koma ndi anthu amene amataka bwera mmizikiti mundu kumayima kumanena kuti atsatire maswahaba kumachita kuti mashehe awo amene uyuyu oyambitsa izo ankawatenga kuti anali pa haki wa kwatu kwana ndani maswahaba tingaphunzireko zotani kwa anthu ngati amene tingaphunzireko zotani ena amayankhula kuchokera magulu amasufi kunena kuti chani Uthman ibn Affan anali mubtadi anali wa bid'ah sio kawo to amene amunena Uthman ndambiri Uthman anali munthu wa bid'ah ananditsa adhana yachiwiri pamene Umar Abu Bakar sada yambitse iyeyo ndiye nkubwera basi ndikumayambisa adhana yachiwiri kunena yapa Jumaat fatsiku la Jumaa tumiki amapanga adhana imodzi muadhin munthawi yake akangopanga adhana imene tumika amakera pa mimbar ndikupanga hutuba kena kuipangide iqama anthu apembere Abu Bakar anapanga chimodzimodzi Umar adapanga chimodzimodzi Uthman ndamene adabweretsa adhana yachingati yachiwiri imene makapangidwira kumsika ikapangidwa kumsika chifukwa cha kuchulukana kwa anthu panali chifukwa suti Uthman anangopanga zimenezo za mutu anakhalanso pasi ni maswahaba ena ndikunena kuti apapa ndi mezu khali anthu akumaponya swala tipange banji tiyeni modzi iso azikapanga adhana kumene kujewa uza anthu kuti nthawi yatani yayandikira ya swala adzikonzeka kuti akakafika muzikiti kakapangidwa adhana iyo tikufuna kuyamba hutuba onse akakhale kuti atani afika panali chifukwa chomveka ndithu ndipo mtumiki anena kuti wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin painu pali sunna yanga komanso sunna ya chani ya makhalifa Abu Bakar anali khalifa amene anabwera baada an-nabi Umar anali khalifa amene anabwera baada an-nabi wa Abu Bakari Uthmani anali khalifa wa namba 3 amene anabwera pambuyo pa mtumiki pambuyo pa Abu Bakari ndi pambuyo pa Umar kenako panabwera nda Ali makhalifa folo awana amene akuchita kuti makhulafa ur-rashidin makhalifa amene adali olungama ndiye wina akanene kuti zajeni za Uthmani ndi za bid'a sitizitenga kumachita kuti mtumiki watiuza kuti titengeza ndani za maswahaba awawa so pamene anthu akumunyoza ndani Uthmani mtumiki akumunyoza mtumiki obviously so muona kuti gula ililili limene lili la anthu amene ali pa bid'a limakhala ndi enmity ndi anthu amene ali pa haki akamawuza kuti siyani ichi iwo samatenga zimene akuzidwa zamatenga za munthu fadana naye basi so tikadzamuona munthu akudana ndi mmodzi mwa anthu amene ali pa hadithi
tizadziwe kuti mkuluyu ndi munthu amene akufuna kutsatira chani zilakolako zake.